Timor-Leste partisipa Fórum Internasionál ba dala ualu iha Malázia ne'ebé ko'alia kona-ba Akordu ASEAN nian ba poluisaun neblina transfronteirisa. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, ho nia ekipa partisipa iha Fórum Internasionál Konvensaun ASEAN Poluisaun ba dala ualu husi Ministériu ASEAN sira iha Langkawi, Malázia. Partisipasaun Timor-Leste iha Fórum Internasionál ba dala ualu ne'e hodi fó informasaun no rekomendasaun Timor-Leste nian liga ba poluisaun no ambiente nian iha Sudeste Aziátiku. Iha akordu ida-ne'e reafirma kompromisu ba objetivu no propózitu husi Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku, ASEAN, liuliu atu promove kooperasaun rejionál iha Sudeste Aziátiku ho espíritu igualdade no parseria, nune'e kontribui ba dame, progresu no prosperidade iha rejiaun. Akordu ne'ebé hala'o iha Kuala Lumpur ne'e kona-ba ambiente no dezenvolvimentu ne'ebé adota husi Ministru Ambiente ASEAN sira-nian iha loron 19 fulan Juñu tinan 1990, ne'ebé husu liuliu esforsu sira ne'ebé lori ba armonizasaun husi prátika prevensaun no redusaun poluisaun transfronteirisu, adosaun planu kooperasaun ASEAN iha tinan 1995, ne'ebé aborda liuliu kona-ba poluisaun ar transfronteirisu, no husu liuliu ba estabelesimentu prosedimentu no mekanizmu kooperasaun entre Estadu membru ASEAN sira iha prevensaun no mitigasaun inséndiu terrestre no floresta no neblina nian, atu tau iha prátika planu asaun rejionál kona-ba neblina 1997, no planu asaun sira ne'ebé husu atu implementa tomak planu kooperasaun ASEAN 1995 kona-ba poluisaun transfronteirisu, ho énfaze espesiál ba planu asaun rejionál SUAR to'o tinan 2001, iha ezisténsia husi efeitu adversu posivel, tanba poluisaun neblina transfronteirisu sai preokupasaun ida katak atu aumenta antisipa iha emisaun poluente ba ar iha rejiaun bele aumenta efeitu adversu sira-ne'e. Iha mós nesesidade atu estuda kona-ba kauza prinsipál no implikasaun husi poluisaun neblina transfronteirisa, no nesesidade atu buka solusaun ba problema sira ne'ebé identifika ona, ho vontade atu hametin liután kooperasaun internasionál hodi dezenvolve polítika nasionál ba prevensaun no monitorizasaun poluisaun neblina transfronteirisu, liuhusi troka informasaun, konsultasaun, peskiza no monitorizasaun. Aleinde ne'e, atu hala'o asaun individuál no konjunta hodi avalia orijen ba kauza, natureza no estensaun husi inséndiu iha rai no ai-laran, no poluisaun ar ne'ebé rezulta hodi bele prevene no kontrola fonte husi inséndiu rai no ai-laran, no poluisaun ar ne'ebé rezulta liuliu husi aplikasaun polítika ambiente, prátika no teknolojia sira ne'ebé di'ak, no atu hametin kapasidade no kooperasaun nasionál no rejionál kona-ba avaliasaun, prevensaun, mitigasaun no jestaun ba inséndiu rai ka ai-laran sira. Iha mós konvensidu meiu esensiál ida atu atinje asaun koletiva, hanesan konkluzaun no implementasaun efeitu ba akordu artigu hamutuk 32. Lamberto da Silva, GMN.